Halo, shalom. Selamat pagi, siang, sore, malam untuk siapa pun yang nonton ini. Pagi, siang, sore, malam. Hari ini beta mau berangkat. Dan ini beta su pake segala macam, su siap jalan. Tapi masih mau berdoa dulu, gitu baru go, oke? Malam su kasi dong pung bekal, dong semua to. Nah, jadi hari ini ada ketemu. Mari katong berdoa. Allah dalam Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Terima kasih Tuhan, ini kami Bapa, kasih dong berdoa tapi hari ini, taruh kami dalam tangan kasih dong. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Terima kasih Tuhan. Amin. Nanti dong nikah ini katong e. Cium kaka dolo, kaka mau pulang ini, ada seng cium kaka. Dia su marah. Kasiang. Dia su sedih. Dia su mau pulang. Beta paling benci kalo beta cium baru hapus itu. Cium baru hapus itu. Sukses. Dah. Dah. Kan katong jadi semua, dadah. Nanti kaka ada kaka bilang di sini nih. Tapi kaka Indah berdoa supaya kaka Indah seng bale lai. Iya. Nanti kaka Indah nanti bale. Bale, tapi tu. Tapi dalam jangka waktu lama. Maksudnya seng bale ini dia su kerja. Iya. Dadah. Dadah. Tante Yana. Pasti. Gabung. Mari, angka kaka di muka, mari, katong pi. Mari, mari, mari. Mari sini, mari. Siapa? Nanti mirip katong lia di FB. Dah. Dah. Dadah. Kamu juga berangkat? Iya. Dah. Gabung. Duh, wih. Seng, serius deh. Beta lihat beta pung pipi seng sebesar ini. Ih, maksudnya? Beta ka sini 2 minggu, beta pipi paling basar, Tuhan e. Ya, makang boleh. Halo, Mumun. Ini beta. Itu OTW ini. Mumun kan boleh kan sudah. Take me over. Seng bisa makang ini, Yong, e. Kelapa muda. Ribet sekali. Ribet ya, saudara. Katong su di bandara, mau check in. Yang lain di luar, ada tunggu. Semoga pesawat delay ka. Iya. Seng bisa. Soalnya ini nyambung-nyambung sampe yang ke Jakarta, Jakarta sana. Hai, guys. Apa kabar, guys? Ribet, guys. Gengs, tadi kan katong mau check in, tapi lampu mati. Itu seng mangarti akang pung biking bagemana, intinya lampu mati, makanya katong belum bisa check in. Lalu su hujan lai, maka salamat, katong penerbangan bakal delay kali. Begitu cinta. Jangan dong. Soalnya kalo batal lalu dong seng ini katong pung tiket, oke. Batal sampe tancap langsung. Ih, langsung iko. Ih, begini su bikin apa nih, bro? Nah, su dong bale itu. Apa sih di sana? Jadi tadi tuh, dong paling ribet, ribet sekali. Karena katong pung bagasi nih, kemarin beta datang, bagasi bisa nae di kabin. Tiba-tiba dong bilang beta pung bagasi seng, beta pung koper seng bisa nae di kabin. Karena kebesaran. Entah bagaimana ceritanya lah, padahal dia nae di kabin dan pramugari seng marah. Ini tiba-tiba pramugari su marah kata. Nanti pramugari marah. Lah, kemarin beta dari Ambon ke sini, pramugari seng marah, tau lah. Tapi sudah baku malam, baku malam, Tuhan, sapa yang mau bayar 16 kilo? Beta pun cuma lebe 1 kilo, beta kas kaluar 1 kilo, kas kaluar. Dan sudah, ini pesawat su datang. Tinggal sadiki lai mau nae. Nih, pesawat baru datang dan hujan. Tadi ada hujan, tapi di langit cerah sekali. Semoga semua bae-bae lah, ya. Doakan perjalanan hari ini lancar jaya. Pesawat baru landing, sadiki lai penumpang yang akan pergi ke Ambon naik lalu jalan deh. Tapi serius deh, coba nanti kalo dong berangkat, usahakan tas sekecil mungkin, isinya cuma 7 kilo, karena sesuai peraturan bandara ya begitu. Jang sampe baku malawang. Tadi beta baku malawang karena beta pung tas lebih 1 kilo, terus beta su kasi keluar 1 kilo, tapi dong bilang kata tas seng bisa masuk di kabin, padahal waktu datang dari Ambon ke sini bisa masuk di kabin dan pramugari seng marah, pramugari malah bantu masukin. Ini dong marah. Mukanya tadi judes skali. Ya sudahlah, semoga diberkati orang-orang itu. Nanti kalian datang naik dan kita pulang ke rumah kita. Oh, tapi su ada minum, katong tinggal par marah-marah gara-gara akang bagasi nih. Kakang haus lalu. Dulu kaka pung tamang di bandara ini, dia datang setiap kali berangkat, dia biasa datang kasi minuman. Seng tau dia su pi bajual di Manjung. Ini kaka video sama mobil. Begitu, gengs. Yes. Kaka su paling gemuk, kaka pung berat badan su nae sampe 67. 67 kilo, saudara. Padahal biasanya 53 sa su mentok. Mentok sekali. Sekarang 67, cinta. Itu yang orang bilang tuh, kalau mantan cuma bisa ngingetin makan, pacar sekarang ajak makan langsung jadi. Akan kalah dengan yang ajak makan. Yang cuma ingetin makan akan kalah deng yang ajak makan langsung jadi. Sudah katong. Kalau sudah foto dari malam, mama foto pasti yang kirim di grup. Sudah. Ini kakak punya pagi. Ini sih jadi sekali. Ini kakak punya begini nih dengan. belakang sana lai. Iya, tadi kan sudah lama kan, bukan. Indah. Akhirnya katong su sampe. Tiba di Ambon Manise. Hai. Hai, guys. Hai, guys. Hai, guys. Hai, Cinta Beb. Katong su sampe. Katong su kaluar dari bandara. Lalu ini menuju ke rumah. Tadi beta deng Indah. Cuman, karena katong salah komunikasi, Indah kira kata Ade seng jemput. Seng, kan. Dia bilang kata Ade seng kas tau par dia mo. Oh, bukan. Oh, bilang. Jadi bungsu su, iyo, kaka pikir kata tadi kamong dua su bicara lalu su bilang. Jadi bungsu su ini lai deng oto lai. Beta dijemput Endang, kuli-kuli dendang. Lupa lai. Jadi ade Indah su pi ka muka. Kaka kira kata kaka su kas tau. Jadi su Indah su duluan deng dia papa, katong deng mobil lain. Begitu. Oke ya, sampai ketemu di rumah. Bye. Udah. Demikianlah vlog hari ini. Ya udahlah ya. Terima kasih sudah menonton vlog hari ini. Sampai bertemu di video-video berikutnya. Tuhan pelihara. Bye.